Silav hevalan û bi xêr hatin bo wana duê ji kursê PHP. Di vê wanê de em dê piçekê behsê PHP bikin ku PHP çi tişt e û çawa ye û çawa nîne û her wisa dê piçekê behsê frontend û backendê jî bikin. Dayîn piçekê websayta bigihin û binyatê websayta ku çawa têne çêkirin. Li destpêkê em dê ew diyê xwe start bikin anku dê Apache'yê xwe start bikin da PHP'yê me kar dike. Eger em sehkînê li vêrê em vê refresh bikin dê me vî şiklê tu ekî cara dî min nîşa veday. Li vêrê eger te divê info anku malumata li ser PHP xwe bizanî li vêrê tu dê PHP info lê dey ev dê wî bide malûmat zanyarî kamilên ser PHP'yê de. Bo nimûne yek dibêje te tu çi versionê PHP bi karî tînî, compilerê wê çi ye, architecture wê çi ye, ser çi tu kar dikey. API û nizam çi ev psiyarê ji te dike ser PHP tu dê şey di vê faylê de bînî dashboard php info.php eger em sehkeynê li vê rê ka PHP çi tişt e PHP kurtiya Hypertext Preprocessor e anku lûxeteke yê serverî ye anku serverî de tê bikarîna net komputerê de de di serverî de ev Kode an bijîn ev scripta run bît an ku kar diket ne di kompîterê te de kar diket. Eger vê gavkê em sehkê nêm dê çawa zanîn ev kode serverî de kar diket û dê çawa zanîn ku server çi tişt e û bo nimûne ev frontend û backend e çi tişt in. Çimkî website wextê tu çiye di nav cîhana website de tu dê gelek gul vî mistalihê bî mistalihê frontend û backend û her wisa Tu dê gul misalihê he jî wextê bijin front end developer an back end developer yan jî full stack developer an ku geşepêderê full stack geşepêderê destpêka dûmahîkê û geşepêderê destpê dûmahîka dûmahîkê. Eger em sehkeynê li vêrê me wêneyekê heye hîn dê vî wêneyî baş têgihan ka front end û back end çi ne. Eger sehkeynê ev çarguşe ev lahîjeyên bînin ya çi girî front end. Front end an ku amîrê te ew amîrê tu pê kar dikey bo nimûne kompûter e, mobayîl e ka çi tişt e. Tu user î, tu bikarhêner î. Nike wextê ez bo nimûne websaytê Tesla vedikem tesla.com li vêrê ez bikarhêner im. Mane bikarhêner çi çi bînî seyê şêt ku dê HTML û CSS û JavaScript bibînît. Ev ku de HTML û CSS û JavaScript Eger hîn zazon çi ne HTML û CSS me mit kursekî da gotî hîn jin sehkene website me itkurdimi.com yan jî hîn sehkene YouTube me itkurd tu wêrê da tu dê kursê min bînî ew jî şivekê bêberamber min belav kiriye sîhwane ne heta wana sî sîwek an 32 ne çekê wisa yanî nêzîkî sîhwaneka ne. Tu dê bînî HTML û CSS min şerh kirî ka çiye û çawa ye û çi nîne ku bo dîzayna websayta te kurên. Her wisa JavaScript em dê wanê bê de yan jî kursê bê de şerh keyn. Li vê rê ev e front end e. An ku vê gavkê ez ev e front end e. Nûke ev tiştê tu dibînî xir li front endî têne diyarkirin an ku front end bo te diyar diket. Eger sehkeyînê back end çi tişt e eger tu çiye vê çargoşê ma hey database ma hey web server. Li vê rê web server an ku servereke eger em çîne di Googleê de bo nimûne çêkeyîn server eger em Google de çêkeyîn server an jî dibêjinê web server dugme çêt web server xelet çêkir web server eger tu çiya tasîra ev e bû me server vî şiklî ne otsane serverên me ev servere elkî bene ev servere yet ku ji komeka mezin ya harda pêk têt herwesa motherboardî ev servere elkî bene ev servere yê yê pişta an jî bêjîn yê kompaniyê bûn wina wextê tu ez Googleî vedikem vê gavkê ev requesta min an ku wextê ez çêdikem Google bû nimûne ez Google de çêkem IT Kurd wextê ez çêdikem IT Kurd wextê ez enter lê didem li demê ez enter lê didem requestek bû min ji front endî tişte back endî yanî requestek ji vê rê sekê eva HTTP request anku requesteka HTTP ji komputerê çî tişte serverî de eve server e tişt hemî zanyariyê di Googleê hemî yê di vê rê de piştîngê li vê rê bû me requesta me ka me çi gotiye bû nimûne min a gotiye ka bû min hindek zanyariya li ser IT Kurd bîne ev zanyariye ji kî ve înan sekenê IT Kurd û ev reqem û ev şite xirawatin û Instagram û Facebook hatin li vê rê bû me queryek an jî bêjîn rêzek an queryeka Database ê ya SQL'î bo me execute bû. Bi rêka çi? Bi rêka PHP. An ku PHP ev lûxetê pişt da. An ev lûxetê servera da servera websayta da li wêrê bû me ev requeste an ku ev daxwaziya min jê kirî mane min li vêrê çêkir IT Kurd ev e kompîter min çêkir IT Kurd wextê min enter lê day wisa çû bi vê rekê bû HTTP request an ku daxwaziya HTTP çû di serverê da di serverê da PHP zimanê PHP ka çawa ma bermicê kompaniya Googleî çawa min bermicê tu PHP danaye Li vê re requestan wergirt, daxwaziya min wergirt û sehkirê bo nimûne lê geriya. Ku vî çi divêt IT Kurd divêt yê çû nav databasî de ve database e cihê helgirtina datayê ye. Datayê Google hemiyê tê de. Li vê re lê geriya datayê internetê xirê de geriya. Kanê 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 IT Kurd heta dîtî. Piştîngê îna di vê rê de careka dî bo min HTTP response an ku encam bû min zivrand bû min têgeştin yanî min daxwaz kir piştîngê çû serverî execute bû careka dî zivrî kompîterê min ve û careka dî bû min encam diyar bû li vêrê eger em sehkeynê wekî min gotiye eger biko ki ez Tesla dem wextê ew gava min Tesla lê dayî bû me بۆ me ev requeste yo çûy yo çûye serverî pişîngê serverî diyo execute bûy me çi divêt filan tişt min divêt ji ber hindê bû min ya dirist îna. Li vêrê ev e bijnevî domain. Ev ên bînin bijnê domain ev e domain e tesla.com tesla.com ev e domain e. Bû nimûne me domainê hey .org hey .net ma hey gelek tişt neyê heyîn. Ev domain e bi tenê navin tu dê heciz key bû website xwe. Eger em vê govkê sehkeynê ev xwe server em bêjîn serverê kompaniya Tesla di vî navî nageyît nizanî Tesla.com çi mane bes çi digeyît reqemî digeyît an ku kodî digeyît me hostekey vê rê eger em çîne CMD dê çawa zanîn IP'ê IP'ê Tesla çiye dibîne ping tesla.com Li vê rê eger em sehkeynê ev e bû me IP'ê websaytê Tesla em pînkeyên ku bû me careka dî cab dedeve. Li vê rê me zanî ka front end çi ye, front end ev e û min gotiye heke vê govkê mesela yek bêjte te ez bêjî yekî tu çi tiştî bêjte te ez developer im bêjî developerê çi tiştî bêjte te front end developer yanî developerê HTML û CSS û JavaScript şûlê wî ev lugate ne. Eger bêjte te ez ez back end developer im ku şûlê wî database e û Python e û Django û PHP û ev ne yani şûlê wî ev ev lughetê tene adeten adeten backend developerê backend an ku geşepêderê backend bêjîn ratibî wî pitire her wasa zehmeta wî pitire ji developerê frontendî ya frontendî jî tiştekî cihozene ye pisane ye bes ya backend bêjin yanî pitire û pitir mesuliyet ya ser backendî çunkî security jî dê şilayê wî vebît. Bele eger em sehkînê vê govkê zam çi tişt e? Zam kurtiya X ev vicayeke X dest pê kê bit îngilîzî de taban bîte Z. Ev X e kurtiya cross platform e yanî gelek platform ser hemî platforma. A kurtiya Apache û M kurtiya Maria DB ye û P P ya yekê kurtiya PHP ye P ya duyê kurtiya Perl ye. Carê ew diyê me ser PHP û Maria DB. Li vê rê ev tiştê Diviya hîn zanin ev heye. Eger em PHP info jî vekin me got ev e information an ku zanyariyê PHP ne. Û eger tu PHP my admin vekey li vê rê em di vê kursî de gelek bi zehmet em behsê PHP my admin kin ku ew jî nûke nave bît. Bo çî nave bît? Çimkî ev e database e me database ew diyê wî nevekiriye. Sekê got access denied. Eger ez vê start kem û piştîngê careka dî refresh kem dê bû me PHP my admin vebît eger sehkenê localhost e. Li vê re çi tişt e? Ev database e cemaet. Database em dê di kursekê dî de bihesîn çi ew çawa ye çawa dê de bikarînin. Belê hevalan ev e em hatîne dûmayîka xeleka xwe duê ji pê kursê PHP heta xeleka gundî em geynek bimînin bi xêr.